Di awe, dikon nos ta kinanan? Pasobra awe ta e promé entrenamiento di e selekshon Karibe ku ta Aruba ku a bin representá Karibe akinan mes na e World Series 2024. Pero no laga ami kita tur e atenshon pasobra ta p'esei mes nos tin sigur e coach manager ku ta señor Revelino Maduro. Revelino, un felis dia, kon a bai? Felis dia. Bayendo bon. E prome dia nos tabata tin un ya contratiempo bo por bisa. Nos tabata tin un delay door di e weather. Dus nos haya nos ta keda un cuatro cinco ora na Miami prome cu nos por a sali pa Charlotte. Ya esey mes a causa tambe cu nos a yega te cinco or na nos hotel. Nos a dicidi e ora pa keda lanta, djis cambia paña, baña un rato. Bai come, dus esey tabata e prome dia, dus shete or nos a bai drumi. Nos tabata tin nos prome training eigenlijk un or, pero nos a pidi nan pa schuif pa e dia di awe mirando cu e muchanan tabata basta cansa di e buelo. Dus nan a coopera, nan a comprende, pasobra tur cos ta bai riba schedule, no? Tur cos ta bai Segun schedule akinan, dus si bo ta riba schedule bo tin ku kumpli ku lokual ku nan a duna bo. Esei ta e dia ku bo tin e vèlt, dus esei bo tin ku tum'é, pero e tabata komprendibel ku e muchanan yega lat, nan tabata kansá. Dus nan a kambia pa awe, dus awe nos ta ei. Ayera tambe kuator nos mester a bai un rato pa buska uniformnan, bosnan mes por a presensiá esei, e tabata algu hopi great. Dis e eksperensia kon nan ta parti e uniformnan, kon nan ta haya nan equipmentsnan. Kon nan ta bai pasa uniform, saka potret ku nan uniform pa prome biaha. Dus e tabata algo increíble. Awe ta nos prome dia ku nos yega akinan na e e facility. Nos no wak solo ainda we. Si, tabata awe ta yobe un tiki. Pero e veld ta oké, ta un veld ku ta seka hopi lihe segun nan a bisa nos. Pero nos a disidí pa kuminsá den e indoor. Dus manera bo por wak nos tin e batting cage nan kinan nos tin parti ku nos por filia i e pitchernan tambe ta trahando aki tras nan dus Kiko ta bayendo bon. Rivelino, kiko ta e plan awe? Ma awe ta boso prome nos a bisa entrenamiento, kiko ta bo plan awe di entrenamiento? Kon esaki ta bai ta awe? Si, eigenlijk e ta un training, bo por bisa un training light, dus nos ta hasi hopi stretchings i pa nos wak kon e muchanan ta sinti no, pa nos wak kon e brasanan ta. Tambe los e batenan kosnan light. Despues nos kuminsá awe. I kon e muchanan mes ta preparando? Dus nan ta full excitement para e promé wega djasabra. So ta djasabra wou ta e promé wega un or kontra Canada. Kon e muchanan mes ta? Sí, manera mi a bisa semper e muchanan aki ta mentalmente hopi bon prepará. Nan ta hopi uní i nan ta hopi positivo. Esei ta e parti ku nos no tin problema ku nan pa e parti einan. Dus ya, hopi mental training si i sigur sigur prome ku e wega ta bai tin mental atrobe ku nan splika nan kiko ta bai ta e plan pero pa e parti einan mi tin ku bisa ku e muchanan aki ta hopi fuerte. Danki na ata, Ministerio di Turismo y Salud Publico Minister Dangui Oduber. FCCA pa hipoteca di cas ta na FCCA bo mester ta. FCCA ta cla pa yuda bo pa asina cumpli cu bo soño di tin bo mesun hogar. RBC, cu ta sponsor di Little League pa hopi aña consecutivo y ta aporta na engrandece nos deporte di baseball y nos futuro peloteronan. AIB Dufry tambe ta aporta cu nos deporte di baseball.